Құрметті достлар, Мойнақ TV каналына тіркелеміз, лайк басамыз, қоңырауды басуды ұмытпаймыз. Көрінбейді көріктім көзім мүлде, сен ойға алып айтылар сөзім бірде. Сен әсіме кіртем деп жүрген кезде, есім шығып кетіпті өзімінде. Содан бері, қанша-қанша көктем, күндерімді аңсаймын кешік өткен. Есімде ме, көктемде біз екеуміз аппақ қарды саялап төсек еткен. Есімде ме, көмеді арманымыз, ақ қала шырша болған жан жағымыз. Сен сол күннің барлығын ұмыттың ба, телефонмен атушы таңдарымыз. Сен менің жүрегімнің жүрегісің, жүрегімді сағынып жүремісің. Мен саған қанша мен арнап едім, тым болмаса біреуін білемісің. Соңғы рет сені көре білгірем бе? Басқа қадесіпсің жүр дегенге, қай күні тұрмыс құрып ұзатылып, қай күні ана болдың білмеген де. Сезім басты қайғыға алып тықты, бір пысық жан өзіңді тауып кетті. 12 айды баяндап отыр едім, 12 тал темекім жанып бітті. Бұрынғы ел досқа қайта алмаймын, жүрегімді мазалап жүр тағы да сол ғой. Маңғабат отыр бір күн сөніп қалар, қызғаныш отын бірақ айта алмаймын. Күйіп барам, досыма жолдас бегім, ғашық адамды ұмытпас оңбас дедім. Жаным ау, әлі де сені ойлаймын, сен болмасаң мен адам болмас дедім. Көңілде мәңгілікке айта алмаймын, жүрегімді саған тек арнаймын. Жаным менің құлпыршы, ай күнім бұл, жүрегімді мәңгі қалшы, ай күнім бұл. Жүрегіме бір жаның керегін ай, өзімді қиней берем неге бұлай. Бағаламайтын қызға арналатын, ей менің, қорылып өткен өлеңім ай.